Ухы иазумуа уаӷа иузиуӡом ҳәа, ҳаԥсуаа, уаи, дад, дукәыхшааит ҳәа зашҭа цқьаз. Фидель Кастро иҩызцәа ирԥылоз ҳауаа нагақәа. Иабаҟоу абарҭ иахьа? Иаҳшьит еибашьра ашьҭахь, иԥыххаас иҭаҳҵеит. Мгәала ихәыцуаз ауаа ираҳҭеит ҳаԥсадгьыл. Мгәала ихәыцуаз ауаа. Ибзианы иаҳдыруеит абри зегьы-зегьы. Ан лхәыҷы иахьа убызшәа зуҭаху ианахьынӡоу нангаӡом ҳәа зҳәаз ан, иахьа лмашьына дақәтәан лҭаацәа рҟынтәи ԥшьба-хәба машьына ҩны идәылҵуа, Аԥсны азыҳәан зылаӷырӡ камҭәаз, иахьа ишырҭаху Аԥсны иалахәмаруа. Аламыс азыҵагылазар, ауаҩы ҳхаԥыц ҳаҟаҟон, аха аламысдароуп иахьа иҟоу. Ҭәа збаз ҭәа иҳәҳәеит ҳәа абас иҟалеит иахьа аҳәынҭқарра, ҳәынҭқарра иахагылоу анысҳәо, ана аӡәы, ана ҩыџьа ракәӡам. Уара ҳәынҭқарра уажәы аминистр дахагылоуп, ус ами? Аминистр имацара итәым уа иҵагылоу. Аибашьра ашьҭахь убри аҩыза аамҭа ааиуа, ааиуа иҟалеит убри аҩыза аҭагылазаашьа, убас иҟаҳҵеит. Абри аминистррақәа зегьы, дара закәан акоуп иҟоу, аха дара ишрыхәо ала иҟаҵоуп. Дара ишрыхәо ала иҟаҵоуп абарҭ аминистррақәа зегьы. Иашами? Абас иҟалеит аҭагылазаашьа. Ҳрылахәмарит ҳажәлар. Иахьа ари аҩыза ара ацәажәарақәа шцәырҵыз жәбоит, зегь ҳанцәажәо ажәҩани адгьыли еилҟьаны акаамеҭ ҟаҳҵошәа, аминистргьы дцәажәоит, аҳәынҭқаргьы дцәажәоит, анхаҩгьы игәаҟуа дцәажәоит, аха аҵоу ыҟаӡам иахьа. Иахьа иқәгылоуп азҵаара абас, абри ҳауз ахақәиҭра анаӡара инагӡахо, инагӡамхо, ари нагӡахаӡом. Избан, шәасҳәоит, сгәанала, саҭашәымҵан. Аибашьра ашьҭахь акорреспондентцәа анаалак, нас, аредакциақәа ҳрыдҳәаламзи, иҭрыжьуаз ашәҟәқәа рҟны абас ирҳәон, аԥсуа жәлар, ари ушьҭахьала аҳәызба ахаан иуларҵаӡом ҳәа. Сталин 4 миллионк ацәгьаҳәацәа иман, Сталин 4 миллионк усҟан. Ҳара ара зшьапы инанаго зегьы Москва ҳцаны ацәгьа ҳҳәо ҳалагеит иахьа. Ҳаԥсадгьыл ҳҭирц азыҳәан. Приватизационный фонд аҟан. Изалои анхаҩы? Анхаҩы гәаҟ иахьанӡа зҟәаҟә иқәҵан, зыԥсуара аазгаз. Ажәларҵәҟьа ирзалои иахьа? Ахәыҷқәа изызҳауаз усцәада, ирбои еибашьра ашьҭахь? Изҿу закәи? Ара Морф апроблема ҟалеит. Иаазгода уара Морф? Иааганы асамолиотла иҳарларыԥсома? Аморф ааганы, уара ақырҭтә уаҳа изымшьит, уара изакә милаҭу ҳәа ҳдунеи ҳџьыршьо. 5 миллионки 100 000-ҩыки. Уара изыхҟьазаалакгьы ҳаишьцәа ҟалама, Ҭырқәтәыла иҟалама, уаа ҳадгылама, ҳаламыс иадгылама? Абри зегьы-зегьы иҳалшеит аӷа иааира, ҳхы ҳзамаиааиӡеит. Дарбан аморф ааганы ара изшьуа уара ҳажәлар, ҳажәлар зшьуа? Абри дыӡмаӡыр, дҭаркмаӡыр, дыршьыма? Аӡәымзар аӡәы, шәзаҳҭахуи уара, игәамҵ ицоит. Убыс иҟалеит амал змоу ауаа Аԥсынра рыжәлар чычиазарц рҭахуп. Ачычиа ишуҭаху дныҟәугоит. Иахьа дамыҳәаргьы уаҵәы даҳәоит. Аԥсуаа ражәаԥҟа убыс аҳәоит. Угәыла хәыҷык дӷарзар, дуҳәо далагар, ииҭаху зегьы дчычиахарц уҭахызар. Избанзар, дышнеи-шнеиуа дчычиахар, уара уда уаҳа ԥсыхәа имаӡамкәа дҟалоит. Саҳ ҳәа зауҳәаз, стәы ҳәа уеиҳәо. Ҳажәлар хазына ԥыххаас иқәаҳҵеит. Хлаԥшыда ҳаанхеит. Хлаԥшыда. Сара дара абри апрезидентцәа ҳәа ицо рыцҳасшьоит зегьы-зегьы. Иҟазгьы рыцҳасшьоит, егьиуеит. Аҳәынҭқарра урҭ ракәӡам уара изку. Аҳәынҭқарра зку ҽакуп. Абри ахрышьна анкнаҳау, ахрышьна. Излаҳараркуа, изланадырҟәуа ҵәаҳәк амоуп абраҵәҟьа. Абри ҳараркуеит, инадырҟәуеит, ишырҭаху ҳарҵоит, абас ҳажәлар ҳрылахәмаруеит, ирылахәмаруа 20, 30-ҩык ауаа, урҭ рҭынхацәа убарҭ инарышьҭоуп. Аҩны зыргылоу, аҩны, аԥшәма еиханаганы ақды иалеиҵо. Ақыдбажә ааҵрак, избанзар аҩны далгеит, уаҳа иҭахӡам, ижьакцоит убраҵәҟьа убри. Ҳажәлар хазына, иауеи, дад, ҳҵеицәа ҭахазар Аԥсынра, урҭ рыбаҩқәа раауп иахьықәыршәу зҳәаз анацәа ҟалазар, абри аҩыза ахацәа ҟалазар, ҳара дарбан иҳаҭәаҳамшьо, иаҳа изаҭәазымшьо дызусҭада иахьа абра амашьына бзиа аахәан, ҩнаҭак аан ԥшь-машьынак дәылҵуеит, рыԥшь-машьынак иахьа 50 литр абылтәы ҭарҭәароуп, қьаф руроуп. Ҳажәлар ааҵра иҵахеит, ааҵра иҵагылоуп иахьа. Ргәы ԥҵәан урҭгьы акгьы рҳәаӡом. Арыцҳара аҟны ҳааины ҳауп. Иаҳԥеиԥшу акы заҵәык ауп. Ҳҳәынҭқарра аҟны ауаа ақалақь анаҟара ирылалан абри аҩыза ацәажәара иалагеит. Ҳаҩнаҭаҟны ԥсышәала ҳцәажәо, ҳамцәажәо, ҳцәажәаӡом. Ус анакәха, изаҳҭаху зҳәо ҟалеит. Аурыс зегь ҳаиҭеит. Шәхы шәахәа, иҳәеит, ҳҽеимхошәа аниба, ақырҭцәа ҳашьцәа ҳәа сҳәоит, убраҵәҟьа жәаԥҟак ус ирымоуп. Сеилазҳәаз сеилихит ҳәа. Кто меня одел, и тот и разденет. Убри ҳмыхьааит ирласны. Абри аҩыза аҭагылазаашьа ҳхоуп. Уажәы ирласны алхрақәа ҟалоит. Ҳзеигәырӷьо ҳәагьы умакагьы ыҟаӡам, аиаша шәасҳәоит, зехьынџьара иахьакәзаалакгьы абри аҟынӡа ҳаҟоуп. Иаҭахуп акызаҵәык. Иалырхуа апрезидентцәагьы, егьырҭгьы, ҳаргьы, зегьы-зегьы, ҳажәлар макьана зҿы хәы зҳәаша уаа ҳамоуп, аха иԥхашьаны иаҟәыҵит, рацәажәара иаҟәыҵит. Ҳнарылалан ҳажәлар, хаз-хаз ҳхатә интересқәа рзы акәымкәа ҳабацо? Абра аерманы дыҟан, аполитолог, ииҳәаз шәаҳаит. Вы сами разберитесь внутри. У вас прекрасные люди, умные люди, народ прекрасный. Да разберитесь, что вы хотите. Да что, в конце концов, мы хотим?